Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas noches. En esta ocasión estamos con un dispositivo móvil marca Infinix 40i, el cual el patrón sí se lo sabe, pero la falla es que hay una aplicación que se queda dando vueltas y no hay forma de sacarla, ¿ok? Por el cual yo voy a reiniciarlo. Como no se puede, voy a reiniciar por los botones. Presiono el botón de apagar hasta que aparezca el icono de apagar. Ok, la apagamos.